subtiitrid tegi Dima Torzok. Subtiitrid tegi Dima Torzok. Venemaa uued massiivsed raketirünnakud elumajadele Kiievi oblastis nõudsid taas 14 inimelu. Veel 100 inimesi evakueeriti löögitsoonist. Ja ainult Višneves hävitasid venelased oma rünnakuga korraga 5 tänavat. Kiievis kostsid kogu öö plahvatused, mis jätkusid ka hommikul. Uus massiivne rünnak Kiievile 6 juuli öösel näitas, et kahjuks Ukraina õhutõrjesüsteemid ei suuda ballistilisi rakette piisavalt tõrjuda. Ukraina on juba algatanud ÜRO Julgeolekunõukogu erakorralise istungi. Ukraina president Volodymyr Zelenski plaanib arutada õhutõrje tugevdamist NATO tippkohtumisel juba homme 7. juulil Ankaras. Ja seal kohtub ta, tuletan meelde, Trumpiga ja kõigi NATO liidritega. Ja just selle tippkohtumisega võivadki olla seotud need metsikud venelaste rünnakud. On teada, et NATO tippkohtumisel kohtub Donald Trump Volodymyr Zelenskiga, pärast mida helistab Vladimir Putinile. Ja Kremlil on praegu eluliselt vajalik näidata ameeriklastele, näidata isiklikult Trumpile, et Venemaa justkui võidab ning seetõttu tulebki survet avaldada just NATO-le. Selles saates arutame kõike, mis selleks hetkeks teada on. Kõike, mis on seotud selle venelaste jõhkra rünnakuga Ukraina vastu. Samal ajal andis Ukraina vastulöögi. Eriti on teada, et tabamuse sai Omski naftatöötlemistehas. See on Venemaa suurim naftatöötlemistehas. See asub 2500 kilomeetri kaugusel Ukraina riigipiirist. Lisaks hävitas Ukraina täna Aasovi merel 2 tankerit. Need olid bensiiniga tankerid, mis liikusid Tagarrogist Krimmi. Samuti tabati maismaal 2 õhutõrjekompleksi S-400 naftabaasi Kertšis ja radarit Nebou. Üldiselt, nagu te aru saate, annab Ukraina siiski vastulööke just venelastele, kes ründavad Ukraina rahulikke linnu ja hävitavad elumaju. Üldiselt arutame seda kõike koos. Minu nimi on Aleksei Betši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige kanal, pange videole like ja ärge unustage jätta oma kommentaari selle video alla. järgneb. Subtiitrid tegi Dima Torzok.
aitäh. Niisiis Kiiev ja piirkond. Täna öösel, 6. juuli öösel sattusid taas venelaste massiivse raketi ja drooni rünnaku alla. Võimude andmetel hukkus Kiievis vähemalt 12 inimest, umbes 60 sai vigastada, nende seas 2 last. Kiievi oblastis hukkus 3 inimest, veel 16 sai vigastada. Ja rõhutan, need on seni vaid esialgsed andmed, sest otsingu ja päästeoperatsioonid veel jätkuvad. Kiievi linnapea Vitali Klitschko teatas, et 27 kannatanut, nende seas ka lapsed, viibivad praegu haiglates. Võimude sõnul võib ohvrite arv veelgi kasvada, kuna otsingu ja päästetööd jätkuvad. Ukraina algatab praegu kiireloomulise ÜRO Julgeolekunõukogu istungi seoses Venemaa massiivsete raketirünnakutega just tsiviillinnade pihta. Ja edasi tsiteerin Ukraina välisministrit Andrei Siibigat. Iga Venemaa rakett, mis lastakse Ukraina pihta, kannab sõnumit, mis ulatub kaugele meie piiridest väljapoole. Selle eesmärk on veenda maailma, et vägivald võib asendada seadust, hirm on tugevam kui solidaarsus ja julmus jääb karistamata. Viivitamine või nõrk reaktsioon ei suuda terrorit peatada. Seda suudavad ainult otsustavad ja õigeaegsed tegevused. Samal ajal valmistub Ukraina president Volodõmõr Zelenski ise NATO tippkohtumiseks Ankaras, mis toimub 7. ja 8. juulil, kus ta kohtub Ameerika presidendi ja kõigi NATO liidritega, teatas ta, et Venemaa jätkab karistamatult just tsiviilelamute hävitamist, samal ajal kui kogu maailm lihtsalt pealt vaatab. Seetõttu ootab Ukraina NATO tippkohtumiselt tugevaid otsuseid, mis aitaksid selle terrori peatada. Zelenski märkis, et Ukraina kaitsjad näitavad kõrgeimat tõusust droonide ja tiibrakettidega võitlemisel, kuid Vene ballistilised raketid jäävad keeruliseks sihtmärgiks raketide nappuse tõttu. Järgneb Zelenski tsitaat. On väga oluline, et maailm, eelkõige Ameerika ja meie Euroopa partnerid lahkuksid NATO tippkohtumiselt Ankarast tugevate otsustega meie õhutõrje toetuseks ning seega ka tavainimeste elude kaitseks. Kuni Patrioti raketid seisavad liitlaste ladudes, julgustab see Venemaad jätkama elamumajade ründamist. Ameerikal ja Euroopal on piisavalt jõudu, et see terror peatada. Ja suureks kahetsuseks murdsid sel ööl kõik ballistilised raketid ja Tsirkoni raketid täielikult läbi Ukraina õhutõrjest. Ukraina relvajõudude õhuväe raadiotehnilised väed registreerisid 419. Õhurünnakuvahendid, nende seas 68 erinevat tüüpi raketti ja 351 ründedrooni. Vaenlase rakettrelvastus koosnes järgmistest tüüpidest. 6 laevatõrje raketti Tsirkon või Onyx, mis lasti välja Venemaa Föderatsiooni Kurski oblastist. 23 ballistilist raketti Iskander M või S-400, mis lasti välja Brjanski, Orioli ja Kurski oblastitest. 33 tiibraketti H-101, mis lasti välja Vologda oblastist. 6 tiibraketti Kaliibr, mis lasti välja Novorossijskist. Seetõttu tuleb Novorossijskile veel tugevamalt lüüa. Kõigist välja lastud rakettidest õnnestus õhutõrje jõududel alla tulistada 31 tiibraketti H-101 ja 6 Kaliibr raketti. Kahjuks tungisid läbi kõik, absoluutselt kõik ballistilised raketid ja Tsirkon raketid. See näitab kriitilist õhutõrjerakettide puudust. Seejuures tuleb seda küsimust kindlasti tõstatada NATO tippkohtumisel. Pealegi tunnistas ka Zelenski ise, et ühtegi ballistilistega laevatõrjeraketti ei õnnestunud alla tulistada. Just kriitilise Patriot-süsteemide püüdurrakettide puuduse tõttu. Seda kinnitas ka Ukraina õhujõudude kommunikatsiooniosakonna juht Juri Ignat. Järgneb tema tsitaat. Ballistiliste rakettide allatulistamiseks peab olema, millega neid alla tulistada. Süsteeme on meil piisavalt, vaja on pidevat rakettide tarnet. Meil on tõsine õhutõrjerakettide puudus. Selle saate salvestamise hetkeks oli Kiievis juba 14 hukkunut ja 60 vigastatud, kelle seas kahjuks ka lapsi.
praegu töötavad päästjad enam kui 20 asukohas. Kõige keerulisem olukord on kujunenud Ukraina pealinna Tarnõtski ja Podilski rajoonides, kus Vene väed tabasid just elamu kõrghooneid. Ukraina riikliku päästeteenistuse andmetel sai Podilski rajoonis kannatada 9-korruseline maja. Seal on korterid hävinud 9. kuni 5. korruseni. Samuti sai kannatada mitteelamu hoone ja garaaži kooperatiiv. Seal põlesid autod maha. Tarnõtski rajoonis kahjustasid rusud 25-korruselist elumaja teises kõrghoones. Puhkes korterites puhkes umbes 150 ruutmeetri ulatuses tulekahju. Samuti süttis garaaži kooperatiiv. Veel ühes 30-korruselises majas puhkes rusude kukkumise tõttu tulekahju. Pealinna Holosiivi rajoonis süttis mitteelamuhoone ja Obolonski rajoonis süttisid laohoone ja mitteelamumaa territoorium. Riikliku hädaolukordade teenistuse andmetel jätkuvad otsingu ja päästetööd siiani, kuna rusude all võivad veel olla inimesed. Kuid lisaks pealinnale on Venemaa rünnaku tagajärgi registreeritud ka Kiievi oblastis. Kiievi oblasti sõjalise administratsiooni juhi Nikolai Kalašniku sõnul hukkus rünnaku tagajärjel 3 inimest ja veel 26 sai vigastada. See on seisuga selle saate salvestamise ajal. Vigastatute seas on 2 last, üks neist on 9-kuune imik ja teine 12-aastane laps. Ukraina siseministeeriumi juht Igor Klimenko teatas, et Višnevoest, kuhu öösel tabamus toimus, on juba evakueeritud üle 6600 inimese korduva plahvatuse ohu tõttu. Praegu toimub linnas korduv plahvatus. Samuti jätkub keldrites kohtade otsimine, kus inimesed võisid rünnaku ajal varjuda. Selgitatakse, millised tsiviilisikud vajavad veel evakueerimist. Ja edasi tsiteerin Klimenkot. Tagajärjed on kohutavad. Peaaegu 5 tänavat on täielikult hävitatud. Kui rääkida mahust, siis see on 10 majadest kuni 100. On palju tulekahjusid. Kommunaalteenused töötavad. Kohapeal tehakse palju tööd. Samuti on juba loodud vastupidavuse punktid, ajutised kriisistaabid, kus on püstitatud operatiivtelgid. On olemas ka vastupidavuse bussid, kus saab esitada avalduse, teatada või pöörduda küsimuse või murega, et saada kvaliteetset ja kvalifitseeritud nõu. Kohapeal töötavad juba psühholoogid, sotsiaalteenistused, päästjad, meditsiinitöötajad ja politsei, üldiselt kõik teenused, mis saavad aidata tsiviilelanikke. Seega, kui keegi vaatab minu saadet just sealt, siis teadke, et võite pöörduda nende busside poole. Põhimõtteliselt võite pöörduda ka ükskõik millise politseiniku poole, keda näete. Tema juba juhendab teid, kuhu ja kuidas pöörduda, kus millist avaldust kirjutada ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Üldiselt saab igaüks kindlasti abi. Linnas on õhu kvaliteet oluliselt halvenenud. See ületab norme tegelikult 5 korda. Erakorralise olukorra piirkonnas viibivaid kodanikke kutsuti üles aknad sulgema ja järgima spetsialistide soovitatud reegleid. Kui seda mitte teha, on oht saada mürgistusi ohtlikest elementidest, mis praegu õhus on. Järgneb. Alle, kõik, järgneb. Järgneb.
kõik. Samal ajal hoiatasid Ukraina relvajõudud õhujõud, et Venemaa võib juba lähiajal Ukrainale uue raketirünnaku korraldada. Tuletan meelde, et eelmine massiivne rünnak toimus 2. juulil ja uus juba 6. Nende vahe oli vaid 4 päeva, kuid see võib olla nii lühem kui ka pikem. Ja nüüd Ukraina õhujõudude pressiesindaja Juri Ignat selgitas, miks löökide vahed erinevad. See on rakettide tootmine, see on keeruline ja aeganõudev protsess. Ja keskmiselt korduvad sellised rünnakud umbes iga 10 päeva tagant, kuid Ignat lisas, et vaenlane võib löökide sagedust muuta. Ta märkis, et nüüd võivad venelased anda lööke ka juba järgmisel päeval pärast eelmist rünnakut. Tuletan ka meelde, et enne 2. juulil toimunud rünnakut oli juba infot selle kohta, et venelased olid kogunud raketipotentsiaali 2-3 järjestikuseks rünnakuks. Seetõttu pole välistatud, et tõepoolest lähiajal võib toimuda ka 3. rünnak, mis kahjuks toob kaasa uusi purustusi. Ja nüüd on Venemaal juba selgitatud, millega ja mida nad seekord täpsemalt tabasid. Milliseid üliolulisi objekte nagu elumajad nad täna tulistasid. Ja nii-öelda Venemaa kaitseministeerium kinnitas öist lööki Ukraina pihta. Seal väideti, et Vene väed olevat tabanud. Edasi tsiteerin. Sõjatööstusettevõtted, kütuse- ja energeetikakompleksi objektid Kiievis ja Kiievi oblastis, samuti sõjaväe lennuväljade infrastruktuur Dnipropetrovski, Poltava, Tšerkasse, Tšernigivi ja Kiievi oblastites. Venemaa kaitseministeerium väidab samuti, et löök anti, tsiteerin, vastuseks Ukraina rünnakutele tsiviilinfrastruktuuri vastu Venemaa territooriumil. Siin veel kord. Tahan rõhutada, et Venemaa kui agressor ja selle sõja peamine algataja ei saa isegi hüpoteetiliselt anda vastulööke, sest kõik tema tegevused on algne agressiooniakt, mis tõi kaasa kõik järgnevad löögid Venemaa territooriumile. Põhjus, tagajärg, seosed ütlevad meile, et Venemaa alustas sõda esimesena. Venemaa oli esimene. Ebaseaduslikult ja provotseerimata ründas Venemaa Ukrainat 24. veebruaril 2022. Venemaa oli esimene, kes provotseerimata hõivas Krimmi ja vallandas veresauna Ukraina Donbassis. Seega kõik, mis lendab Venemaa pihta, on vastulöögid. See on õigus enesekaitsele ÜRO põhikirja 51. artikli kohaselt. Kõik, mida Venemaa teeb, on agressiooniaktid. Need ei ole mingid vastulöögid. Agressor ei saa vastata ega, nagu nad väidavad, end kaitsta. Praegu püüavad nad täielikult ümber pöörata kogu rahvusvahelise õiguse retoorika. Ja nad püüavad väita, et justkui nad kasutasid enesekaitseks just seda sama ÜRO põhikirja 51. artiklit. Ja nad lihtsalt kaitsevad end ja annavad vastulööke, et Venemaa territooriumile midagi ei lendaks. Venemaalased, kes jätkavad minu saadete vaatamist, ma ütlen seda praegu spetsiaalselt teile. Venemaa oli see, kes esimesena ründas Ukrainat. Ja niipea, kui Venemaa lõpetab kõik rünnakud Ukraina vastu. Niipea, kui Venemaa viib kõik oma pesemata metsikud Vene sõdurid Ukraina territooriumilt välja, saab kõik läbi. Te ei pea millelegi vastama. Mingit lööki Venemaa taristu pihta ei tule sel samal hetkel. Niipea kui viimane Vene sõdur lahkub Ukraina territooriumilt, on kõik. Sõda lõpeb. Just nii, hetkega. Seetõttu, põhimõtteliselt ma saan aru, et jah. Metsikutele tuleb edasi ajada seda jama, et nad justkui annavad vastulööke. Ja kahjuks, väga suureks kahjuks, on Vene rahvas tõesti kari, kes jätkab selle kõige uskumist. Nii on. Uskuda sellesse, et justkui nemad kaitsevad end, nad annavad vastulööke ja nii edasi ja nii edasi. Nii on. Ja ilmselgelt tegi Venemaa Föderatsiooni kaitseministeerium täna selle avalduse, et nad tõepoolest andsid vastulöögi. Ja ma toon teile siia veel ühe tsitaadi.
Venemaa Föderatsiooni kaitseministeerium teatas, et ööl vastu 6. juulit ründas Kiiev Venemaa territooriumi 625 drooniga, millest 613 tulistati alla või neutraliseeriti. Niisiis, nagu nad kirjutavad, tsiteerin edasi. Kaitseministeeriumis arvatakse, et rünnaku eesmärk oli see, et Zelenski püüab enne NATO tippkohtumist näidata lääne sponsoritele valmisolekut nende raha eest rünnata Ukraina territooriumilt Venemaa tsiviilobjekte. Kiievi peamised jõupingutused olid suunatud kütuse- ja energeetikakompleksi objektide ja logistika kahjustamisele. Ukraina territooriumilt Venemaa tsiviilobjekte, sealhulgas Leningradi, Jaroslavli, Kaluga oblastites ja Krimmis. Vene sõjaväelased nurjasid NATO tippkohtumiseks kavandatud massiivse rünnaku, tulistades alla ja tõrjudes suurema osa Ukraina droonidest. No ja nii ongi. Üldiselt püüavad nad praegu väita, et Kaitseministeerium arvab, et rünnaku eesmärk oli NATO tippkohtumise kaudu näidata läänele Ukraina droonide arvu. No ja nii ongi. Üldiselt püüavad nad praegu valmisolekut näidata. Это нам надо перед саммитом НАТО что-то показать. Ja nüüd pöörake tähelepanu sellele, mida Venemaa ise teeb. Esiteks, Vladimir Putin, enne kui ta suurepäraselt teadis, et 4. juulil toimub kindlasti telefonikõne Trumpiga, sest Trump võtab vastu õnnitluskõnesid USA iseseisvuse 250. aastapäeva puhul. Ja enne seda tuli ta välja ja teatas, et nad justkui vallutasid Konstantinivka. Ja pärast 4. juuli vestlust Trumpiga, mida siis ütleb tema abiline Ushakov. Ta ütleb, et Vladimir Putin rõhutas toolalt Trumpile olukorda koha peal. Ta rõhutas, et Vene armee justkui võidab. Ta rõhutas, et Venemaa on vallutanud Konstantinivka ja nii edasi ja nii edasi. Just, ehk siis tal on vaja luua võidukuse ja võiduhulluse pilt, et me võidame. Ja näidata Trumpile, et kuule, vaata, sul pole mõtet Ukrainat aidata. Pole mõtet toetada Zelenskid. Miks? Sest pole mõtet, sest nad kaotavad. Vaata, me oleme vallutanud uusi territooriume. Me ründame massiliselt ja hävitame Kiievit, me purustame elumaju. Seepärast oleks parem, kui sa avaldaksid survet otse Zelenskile. Ja kõik. Ja on ilmne, et enne NATO tippkohtumist korraldasid nad meelega 2 rünnakulaine 4-päevase vahega, et näidata, et me suudame sageli rünnata. Seega oleks parem, kui te seal Zelenski kuidagi peatate, et ta lõpetaks enda kaitsmise. Siis oleks sõda läbi. See on katse avaldada survet mitte Ukrainale, vaid Trumpile ja Euroopa liidritele. Ja praegu tuleb mõista, et Ukrainal tuleb, nagu öeldakse, oma asja ajada. Teatatakse, et just selle video salvestamise hetkel, Kiievi aja järgi on kell 14.30, samuti teatatakse, et praegu toimus veel üks tabamus Venemaa naftatöötlemistehasele. See asub enam kui 2000 kilomeetri kaugusel meie piirist ja tõenäoliselt on see üldse kaugusrekord. Ja nüüd kirjutavad Vene meedia väljaanded, et sellest hetkest alates võime arvata, et Ukraina on löönud kõiki Venemaa võtmetähtsusega naftatöötlemistehaseid. Omski tehas oli viimane 11 naftatöötlemistehasest, mida polnud veel tabatud. Nüüd sai ka Omski tehas pihta. Lõpuks ometi, me arutasime seda teiega eelmistes saadetes, et järele on jäänud vaid üks objekt, mida tuleb rünnata ja sellega saab see lugu läbi. Ma mõtlen, et läbi selles mõttes, et kõik naftatöötlemistehased on tabatud. Ja kui me jõudsime ka sinna, siis tuleb jätkata nende tehaste süstemaatilist ründamist. Kordan veel kord. Kõik Venemaa rünnakud on agressiooniaktid. Kahjuks näen ma, et isegi mõned ukrainlased on hakanud arvama, et need on justkui vasturünnakud. Mingeid vasturünnakuid ei ole. Nemad alustasid seda sõda, nemad saavad nüüd vastu näppe. Vladimir Putin saab suurepäraselt aru, et tema majandus põleb. Naftatöötlemistehased põlevad. Venemaal hakatakse varem või hiljem küsimusi esitama ja seetõttu on tal vaja luua võiduhulluse kuvand. Selle asemel, et venelased arutaksid praegu näiteks seda, et kõik nende peamised naftatöötlemistehased on pihta saanud, arutavad nad hoopis rünnakuid Kiievi ja Višnevoje pihta. Selle üle, et väidetavalt rünnati mingit Neptuni rakette tootvat ettevõtet, nagu nad ise ütlevad, et seal toimub evakuatsioon ja nii edasi. Nad tahavadki, et seda arutataks, mitte seda, mis toimub neil endil selles pesemata Venemaal. Muide, väljend pesemata Venemaa ei ole minult pärit. Ma tean, et venelased solvuvad selle peale väga, aga tegelikult kuulub väljend pesemata Venemaa teie kaasmaalasele. See inimene, kes ilmselt elas selles mustuses, sai ise väga hästi aru, millest ta räägib. Siia panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamusi ja järeldused selle saate kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldib nuppu, kui soovite toetada selle YouTube'i kanali tööd.
Seda saab teha mis tahes annetusega, kasutades selle video kirjelduses olevaid linke ja andmeid. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest, kõike head!